الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьйла, марша догӀийла, Дала ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла вайгара. Вай тахана делкъа ламазехь тесбахь ламаз дарх лаьцна хьехам бира, цул тӀаьхьа масийттаммо тесбахь ламазех лаьцна хаттар дина, цул совнаха вай ламазехь билгалдаьккхира вай тесбахь ламазехь, ламаз дӀа ма дихкинехь, вай суннатехь ма-хиллара ваджжахӀту а дешна, цул тӀаьхьа ламаз бисмалли хьалха 15-зза «СубхьаналлахӀи валхьамдулиллахӀи ва ла илахӀа иллаллахӀу валлахӀу акбар» эр ду аьлла. И жайнахьа иштта деана ду, вай иштта дӀа а кхайкхина иза. Делахь цхьаболчара хьехамаш беш иштта а, ламаз бисмал дешначул тӀаьхьа 15-зза эр ду аьлла хезнера, и муха ду бохуш, юха-юха хаттарш до. Вай а хӀокху жайни тӀехь пайхамар хьадис хьадалийна, хӀара ал-МуӀтамад жайна ду, МугӀнил Мухьтаж ду, Шархьул Мухьаззаб, ал-МажмуӀ олуш йолу кхин жайнеш ду, даккхий жайнаш тӀехь талла а толлий, хьовса а хьовсий, цу тӀехь таллам а бой дӀакхайкхош ма дай вай дӀакхайкхош дерг. ХӀокху жайно муха боху аьлча, пайхамар хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчано: «فإذا فرغت من القراءة في أول ركعة وأنت قائم قلت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Иза 15-зза эр ду аьлла, хӀокхо иштта далийна. МугӀнил Мухьтаж тӀехь оцо бисмалли хьалха эр ду аьлла, иштта далийна. Цундела хӀокхо муха боху: «تقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب». Ламаз бисмал доьшур ду, тӀаккха цул тӀаьхьа сурат доьшур ду, тӀаккха и дешна ваьлча 15-зза эр ду. МуӀтамад хӀокхо иштта далийна. Вукху жайнаш тӀехь, МугӀнил Мухьтаж тӀехь, оцо, иза даккхийчу жайнех жайна ду, оцо قبل القراءة, ламаз бисмал дешале 15-зза эр ду аьлла далийна. Цундела хӀара жайнашкахь цхьайолчу хенахь цо 15-зза аьллехь хьалха, вукхо 15-зза тӀаьхьа аьллехь, и жима долу куц а вай мазхӀабашкахь санна жимма хийцалой догӀу иза. Цундела вай иштта ламаз дича а ламаз кхочуш хуьлу вай, вай вуьшта тӀаьхьара аьлла ламаз дича а вай ламаз кхочуш хуьлу вай. ХӀинца вай а хьуьлла рукуӀе доьлхучу хенахь, «АллахӀу акбар» аьлла, хьо юха сужде воьдучу хенахь, цкъа рукуӀе вахана, юха хьала а веана, тӀаккха хьо суждане воьдучу хенахь, эццахь хьалха голош дӀахӀотто еза, я эццахь хьалха куьйгаш дӀахӀотто еза, куьйгаш дӀахӀотто деза бохуш, и къуьйсуш ду вай. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха ши гола дӀа а гӀортайой, тӀаккха куьйгаш охьадохкура аьлла хьадис ду, бух болуш, сахьихь долуш. Иштта Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дечу хенахь хьалха куьйгаш дӀа а гӀортадой, тӀаккха ши гола дӀахӀортайора аьлла хьадис ду. Иза а бух болуш, сахьихь долуш хьадис ду. Иштта а хьадис деъча, иштта а хьадис деъча, и ши а хьадис цхьатерра цхьана даржехь долуш, сахьихь долуш, бух болуш а хилча, тӀаккха иза а мегаш хуьлу, хӀара а мегаш хуьлу. Делахь имамаша наггахь йолчу меттехь муха олу, вай хьалха цхьа бутт, ши бутт хьалха билгал а даьккхира иза, мархи бутт тӀе балале, дукха наха, простой нахана, и цхьадолу кегий хӀуманаш, уьш цхьа готтар чӀагӀдой хьалоцу цара. Вай цу хенахь билгал а даьккхира, имам ШафиӀи, вай мазхӀабехь болу дукхах болчу Ӏеламнаха, дукхах болчу имамаша, хьалха ши гола дӀа а гӀортийна, тӀаккха ши куьг гӀортадар, иза гӀолехь лерина, вукхулла а деза лерина аьлла. Иза стагана шен хан дӀа мел йолу, дегӀ зоьртал онда мел хуьлу, верстан мел хуьлу, цунна тӀаьхьа-тӀаьхьа и гӀолехь дуйла цунна хуур ду, хӀунда аьлча цуьнан дегӀан атта ду иза. Охьавоьдучу хенахь хьалха ши гола дӀа а гӀортийна, тӀаккха куьйгаш дӀахӀортадар. Амма мега, иштта а мега, вуьшта а мега. Делахь вай ШафиӀи мазхӀабехь болу имамаша, алссам гӀолехь ду аьлла дукхах болчара чӀагӀдинарг, иза важа агӀо ю. Цундела и хьалха аьлча а, и тӀаьхьа аьлча а, и 15-зза бохуш дерг, иза цо вай ламаз дохадеш ший, ламаз тӀехь цо хӀума галдоккхуш ший, цхьа а хӀума дац цигахь. И тесбахь ламаз коьртанарг, и суннат ду вайна, иза деза а ду, и жайнахь имамаша бух хадийна, цуьнан бух чӀогӀа бу аьлла, цуьнца Ӏамал ян мега аьлла, и хадийна а ду вай. ТӀаккха вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду. И хьадис: «ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وماله وولده». Делан элчано боху, бусалба стагана, бусалба зудчунна хӀокху дуьнен чохь Дала цунна бала лур бу шуна боху. Цунна тӀехӀуьттуш болу сингаттам, гӀайгӀа, балий дӀабер бац шуна боху. Дала дуьненан бала лур бу шуна боху, бусалба стаганна а, бусалба зудчунна а. Муха, мичахь лур бу, муха лур бу аьлча, في نفسه, хьан хьайн дегӀах цхьаъ тасадолуьйтур ду хьуна боху. Стаг цомгуш волий, охьавужу, стаг авари йо, стага меже лазайолу, корта лазаболу, давление хьалайолу, кхин цамгар кхета, хьан хьайн дегӀах тасалуш хӀуманаш ду уьш. وماله, хьан даьхнех тасалуш а сингаттам, гӀайгӀа, бала тӀехӀуьттур бу хьуна боху. Ахьа дуккха а къа а хьоьгуш гулдина долу даьхни лап а йолий, цӀе а йолий, дага а догий хьан, хӀусам яга а йогий, дӀайолу хьан. Ахьа гулдина долу ахча я цхьаммо лачкъадо хьан, я догу хьан, я наводнение хуьлу, я землетрясение хуьлу, хьан дуьненан бахам а сингаттамаш тӀехӀуьттур бу хьуна боху бусалба нахана. وولده, доьзалехь тӀехӀуьттур бу хьуна боху. Хьан доьзалх цамгар а хьакхалла там бу, валар-висар хилар там бу, цхьа зе-зулам хила там бу. ХӀинца дуккха а хьолехь дас-нанас кхиош долу бер, доьзалхо кхиъна ваьллачул тӀаьхьа кхелхина меттигаш бу жима стаг волчу хенахь. Жима долчу хенахь шо кхаьчча а, ши шо кхаьчча а, кхо шо кхаьчча а, иштта 15-ра валале кхелхина меттиг бу, и санна долу хӀума тӀеӀитталур ду хьуна боху пайхамара вайга, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь. حتى يلقى الله تعالى, кхана догӀу долчу къематдийнахь Далла хьалха дӀахӀотталц. И бохург ду, хьокху валлалца бусалба стаганна гӀайгӀа, балий хир бу-кх, сингаттам хир бу-кх хӀокху дуьнен чохь. ХӀунда хир бу и аьлча, пайхамара шен хьадисехь билгалдоккху: وما عليه خطيئة. ХӀокху дуьнен чохь сингаттам, гӀайгӀа, балий ловш, хӀай везан Дела, Дела кхел хилла, чуьра доьзалхо кхелхча, кӀант кхелхча, йоӀ кхелхча, йиша-ваша кхелхча, дай-наний кхелхча, гергарниг кхелхча, хьуна дукха везаш волу стаг кхелхча, хӀай везан Дела, хьуна хастам бу-кх хьан кхел хилла, кхелхина-кх и аьлла, ахь Далла хастам бича, Дала хьуна мел язбо, ял язйо, хьан къиношна Дала гечдо. Цундела оцу пайхамара хьадисехь муха ду, Ӏалайхиссалату вассалам: حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئة. Кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала хьан тептар дӀацӀандеш ду хьуна боху, цхьа а къа а доцуш, Далла хьалха дӀахӀоттаво хьо. Дуьненан сингаттам, гӀайгӀа, балий хьуна белча, къематденна хьо цӀанвеш, хьан тептар цӀандеш, къематденна хьан къинош хьоьга дӀа ца дахьийта, тахана дуьненан баланца хьуна гечдан, иштта луш бу хьуна боху. Цхьайолчу хенахь жима дай-наний хуьлу, оцеран доьзалхо цомгуш хуьлий а кхелха, авари йой а кхелха, я цхьа цамгар эккхий а кхелха, хи чу доьдий бер иштта кхелхаш хуьлу. Делахьара хӀунда хилла техьа аьлла вай ойла йича, бер кхелхча, халахета вайна. Массарна а хьан дегӀа тӀера чо ирхӀуттуш, оццул лов волий хьан дегӀе цхьа зуз догӀуш, бер кхелхина аьлча, беран цхьаъ хилла аьлча, массарна а берашах къахета вайна. И хӀунда ду аьлча, хӀинца вай хьадалийна долу хьадисо гойту-кх вайна, кхана догӀу долчу къематденна шен доьзалхо кхалха а кхелхина, тӀаккха цо цунна собар дахь, цо сатохахь, и собаре хилахь, хӀай везан Дела, хьан кхел хилла хиллара, эхартан пайда бе ахь аьлла, цо сатохахь, Дала цуьнан тептар цӀандеш, цуьнан къиношна гечдеш, луш бу-кх и гӀайгӀа а, и сингаттам, и бала а. Иза хаа деза-кх муьлххачунна а вайх. Цхьайолчу хенахь иштта сингаттам тӀеӀоттабелча, цуьнан дукха ойланаш еш, оцу тӀе ойла а йоьдий, тилар чу ихна меттигаш бу да а, нана а, йиша-ваша а. Делан кхеланна вай реза хила деза. Жима чохь бер кхелхча, массарна а и халахета вайна. Делахь Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад пайхамар, Хьабибуллахь, Далла дукха везаш, Дала дуьне а, эхартана а эла а вина, шен дуьхьа кхоьллина, ялсамане эла а вина, ваийтина волу Мухьаммад пайхамара, цуьнан доьзал кхелхаш хилла-кх. ИбрахӀим бохуш кӀант хилла цуьнан, 1 шой 6 бутт болуш, 1 шой ах шой кхаьчча. И ИбрахӀим бохуш волу кӀант цамгаро лаца а лаьцна, Делан кхел хилла, кхелхина и. Пайхамара цунна тӀехӀоьттина, и са ийзош Ӏуьллуш волчу хенахь. Пайхамар тӀехӀоьттича, цуьнан шен кӀант ву иза. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан бӀаьргах хи даьлла-кх. БӀаьргах хи даьлла гича, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф бохуш волу цуьнан асхьабех волу стаг хилла, цуьнан царний, оцо Делан элчане хаьттина-кх, хӀара Делан элча а хилча, нахе собаре хила, къинхетаме хила бохуш Ӏаш хилча, цецваьлла-кх цуьнан бӀаьргах хи даьлча. И хӀунда даьлла, са ца толуш даьлла моьттуш. ХӀай Делан элча, я РасулаллахӀ, хьуна а бӀаьргах хи долу аьлча, къинхетам бу хьуна аьлла-кх цо. Ша Делан кхелана реза воцуш даьлла дац цунна шен бӀаьргах даьлла долу хи, къинхетам бу хьуна аьлла. Пайхамара эццахь хьадалийна дешнаш ду-кх хьадис. إن العين تدمع, бӀаьргах хи долу шуна, والقلب يحزن, дог гӀайгӀане хуьлу шуна. Шен кӀантана са ийзош, са долуш Ӏуьллуш волу кӀантана тӀе а хӀоьттина Делан элчано аьлла долу дешнаш ду-кх уьш, Ӏалайхиссалату вассалам. والقلب يحزن, дог гӀайгӀане хуьлу шуна, бӀаьргах хи а долу шуна. ولا نقول إلا ما يرضي ربنا, вай Дела реза волуш долу хӀума бен вай эр дац шуна аьлла. ТӀаккха цо тӀаьххьара хӀун аьлла: وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. ХӀай ИбрахӀим, аьлла-кх цо, хьо тхох дӀа а къаьстина, дуьнен чохь хьо тхох дӀа а къаьстина, хьо эхарта верзарна, тхо сингаттаме а ду, гӀайгӀане а ду. Делахь а Дела реза воцуш долу хӀума дер дац тхоьгара, тхо собаре ду хьуна аьлла. Оцунна вай Деле собар деха а деза, вай доьзалехь и санна долу хӀума хилча. Вайна и дуьненан бала баларна Далла хастам бан а беза-кх вай. И хӀунда боху аьлча, эхартахь оцу доьзалца ялсаманехь Дала вай цхьаьна гулдийр долу дела. 15-ра далаза кхелхина долу бер цхьа а шеко а йоцуш ялсаманин охӀланах ду. Ялсаманин охӀланах. Жайнахьама 15-ра далаза кхелхина долу бераш керстанийн доьзал а, и 15-ра да валаза и доьзалхо кхелхинехь ялсаманин охӀланах хир ву аьлла ду. ХӀунда аьлча 15-ра ваьлча бен ламаз, марха а, таклиф цунна тӀедуьллуш доцу дела. Вай истихарат ламаз аьлла и хьахдинера вай. ХӀинца доцца истихарат ламазех аьлла. Тахана дийнахь вай хьахдинарг тасбихь ламаз дара, хӀинца истихарат ламаз, и хӀун ламаз ду аьлча, иза а суннат ламаз ду, шена луучунна дан йиш йолуш. Ас ниет ди, истихарат ши ракаӀат суннат ламаз далла дан, Аллаху акбар аьлла, ниет дина, дӀадехка йиш йолуш ду иза. Лаахь истихарат Ӏарб маттахь доху, дагавалар ламаз ала йиш ю. Ас ниет ди, дагавалар ши ракаӀат суннат ламаз далла дан, Аллаху акбар аьлла. Иза ши бисмалли, цхьа эттхьаги долуш ламаз ду иза. Хьалхара бисмалли тӀехь суннат хӀун ду аьлча, «Къул я айюхал кафируна» дешар ду шена хаахь. ШолгӀа бисмалли тӀехь «Къулха» дешар ду шена хаахь. ХӀа, и хууш и ши сурат дойуш стаг вацахь, муьлхха а сурат цо дешчхьанна, иза ламаз кхочуш хир ду цуьнан. И ниет до и ламаз дӀадоьхка. И хӀунда, сен деш ламаз ду иза? ХӀун ламаз ду и аьлча, вайна юккъахь адамаша, цунна хьекъало, цуьнга цхьа хӀума хьеха а хьоьхуш, муьлха агӀо гӀолехь ю ца хууш хӀуманаш хуьлу вай. Стаг, масала, балха ваха гӀерташ ву, ша муьлхачу балха вахча, муьлха балха вахча, цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а вариант ю цуьнан. Мичахь метте балха вахча гӀолехь ду ца хаьа цунна. Делахь хӀара гӀолехь хеташ, хӀара гӀолехь хеташ, хӀара гӀолехь хеташ, ойла цхьана хӀуманна тӀехь соцуш и вацахь, тӀаккха и суннат ламаз дар и деза ду цунна. Нагахь санна деша воьдуш стаг хуьлу, институте, школа а йоккхий, институте воьдуш. Институте воьдуш а, ша муьлхарг выбрать дийр ду ца хууш и стаг хилча, и ламаз, и суннат ламаз дар и деза ду цунна. И истихарат ламаз Делан элчанна асхьабаша Къуръанна сурат санна, Къуръан аят санна, Къуръан санна Делан элчано шайна хьоьхура иза, и ламаз шайга де олура Делан элчано аьлла, оццул чӀагӀдина деана ду и истихарат ламаз. Муьлхха а хьанал болуш болу болх, муьлхха а хьанал болуш болу болх, айхьа муьлхарг хаьржча, я айхьа хӀун дича, я маца дӀаволавелча, я маца цӀера ваьлча, я маца цӀа веача, я муьлхачу агӀора хьо вахча, хьайна ца хууш, муьлхарг выбрать дийр ду ца хууш хьо хилча, оцу хьолехь деш ламаз ду иза. Вай юха а боху, нах нийса кхетийта, ас ниет ди, истихарат Ӏарб маттахь доху, ас ниет ди, истихарат ши ракаӀат суннат ламаз далла дан, Аллаху акбар аьлла ниет дийр ду. Я нохчийн маттахь, ас ниет ди, дагавалар ши ракаӀат суннат ламаз аьлла ниет дийр ду. Ламаз дӀа ма дихкинехь, Ша вуьшта вай хьалха хьаха ма-дарра, муьлххача ламаз тӀехь ма-хиллара, ваджжахӀту дешна, ламаз бисмал дешна, цул тӀаьхьа къул я айюхӀал кафируна доьшур ду, иза суннат ду цунна, деш дика ду. Ца дешча ламаз кхочуш хуьлу и. ШолгӀа бисмалли тӀехь къулхӀа дешна, эттхьаг дешна, салам лур ду цо. Салам деллачул тӀаьхьа цигахь деш доӀа ду: «اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك», бохуш. Дехо доӀа ду иза. И доӀа а дой цо, иза ламазан салам деллачул тӀаьхьа ду шуна иза. Ламазан салам делла, ламаз дина ваьлча, тӀаккха куьйгаш хьала а лаьцна, жайна делахь, жайна хьала охьа а диллина, тӀера дӀадеша а йиш ю. Нагахь санна ша куьйга хьаязйина, кехат хӀума елахь, оцу кехат тӀера дӀадеша а йиш ю. И доӀа до цо, жима дехо доӀа ду иза. И доӀа динчул тӀаьхьа, в конце тӀаьххьара доӀа чекхдаьлча, эццехь ша и ламаз хӀунда динера, и шен доӀан юкъахь нохчийн маттахь и хьахдо-кх цо. ХӀай везан Дела, ас и ши ракаӀат суннат ламаз ди хӀокху хӀуманна тӀехь хьох дагаволуш. ХӀай везан Дела, нийсаниг сан даг чу таса ахь, олий. ТӀаккха пайхамар муха боху шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа шен даго шена хьоьхуш дерг и дичхьана, иза гӀолехь йолу вариант хир ю хьуна боху. ХӀокхузахь кхин цхьа хӀума билгалдоккху вай. Нагахь санна цхьа ламаз ди, цхьа ламаз дича ойла цхьана хӀуманна тӀехь саца ца сеца цуьнан. ТӀаккха цхьаболу имамаша, цу хьокъехь деана хьадис ду, цхьаболу имамаша ворхӀанна тӀе кхаччалц юха-юха а деш и ламазаш дийр ду аьлла ду, хьайн ойла цхьана хӀуманна тӀехь саццалц. Цул тӀаьхьа хьан ойла цхьана хӀуманна тӀехь соцуш яцахь жайнахьа, Дала хьайга дайтинарг де, нийса йолу агӀо, хьан аьтту баьлча тӀехь нийса йолу агӀо хир ю хьуна аьлла. И ламаз дар суннат ду вайна, деза ламаз ду иза. Наггахьа жимачу стага хотта, ша иштта чу верза, зуда яле гӀерташ вара, муьлха агӀо волехь ю. Оцо и ламаз дан мегар ду. Деша воьдуш велахь, маре йоьдуш йоӀ елахь, зуда елахь, балха хӀуттуш велахь, институте хӀуттуш велахь, шен цхьа направление хоржуш ма хуьлий стаг, школера бер даьлча, цхьа направление хоржуш, муьлха агӀо гӀолехь ю теша шена, муьлха болх гӀолехь бу теша шена, муьлха гергарло гӀолехь ду теша шена. Муьлхха а Дала хьанал бинчу балха тӀехьа и ламаз дара, иза суннат ду-кх вайна. Дала ийманехь, исламехь вай нисдойла. Вай я хӀинца пхьуьйра ламаз дӀадоьхкур ду, Дала мукъалахь. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа вай я тоба а деш кху чохьа, цкъа хьалха ас шуна жайни тӀера тоба дар билгалдоккхур ду, цуьнан бехкамаш уьш буьйцуш. ТӀаккха вай тоба а деш, бух саца луучунна, ламазан вай тесбахь а даьккхина, вай ламаз дӀадерзинчул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, и болх бийр бу вай. ЛадогӀарна шуна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.